Može li jedan greh da uništi 3 generacije? Ovo je priča o Mirku iz okoline Pirota, bogatom i bahatom domaćinu, koji je zbog jedne brazde zemlje izvršio zločin nad svojim komšijom. Ljudsku pravdu je uz pomoć moćnih rođaka izbjegao, ali Božiju i zakon zemlje nije mogao. Sledi jeziva ispovest o tome kako je kletva uzimala duše njegove dece, sve dok se loza Tasića nije ugasila zauvek. Pre nego što reči poteku, želim da iskoristim ovaj trenutak i da se od srca zahvalim svojoj staroj gardi, svima vama koji redovno pratite kanal. Vaši komentari i lepe reči podrške su vetar u leđa koji me gura napred. Želim i dobrodošlicu svima koji su prvi put ovde. Ako osjećate da pripadate krugu ljudi koji u tami ne traže samo jezu, već i odgovore, pouke i zrno istine, onda vas pozivam da zapratite kanal. Zovem se Bojan Tasić, živim u kući koja je nekada bila najbogatija u selu. Sada je samo ljuštura, spomenik jednom grehu koji je pojeo sve. Svakog jutra kada prođem dvorištem, osjetim težinu zemlje pod nogama. Kažu da vreme leči sve, ali lažu. Vreme samo produbljuje rane, čini ih delom tebe, delom kamena iz temelja i crepa sa krova. Živim sa duhovima svoje porodice. Oni nisu strašni, one su samo tihi. Krivica se ne nasleđuje, kažu učeni ljudi, ali greh se nasleđuje. On se lepi za zidove, za kvake, za kosti potomaka. On teče venama, tiši od krvi, ali gušći. Loza Tasića se gasi sa mnom, ne zbog kletve, ne zbog više sile, zbog jedne međe, zbog jednog parčeta zemlje koje je moj otac morao da ima. Vraćam se u to vreme ne zato što želim. Moram da ispričam kako je sve počelo, kako je kuća puna života postala grobnica. Bilo je to 50-ih godina prošlog veka. Moj otac, Mirko Tasić, bio je sila prirode, čovjek koga su se plašili i poštovali. Imao je snagu medveda i narav risa. Posjedovao je najbolje njive, najplodnije livade, krupnu stoku. 3 sina i kćer podario mu je Bog sa mojom majkom Leposavom. Jovan, najstariji, bio je očeva slika i prilika, snažan, ponosan, predodređen da nasledi imanje. Nikola, srednji sin, bio je drugačiji, tih, povučen, više je voleo knjige i priče starih nego rad u polju. Ljubica, naša sestra, bila je cvet među nama, lepa i vredna, majčina desna ruka, i ja, Bojan, najmlađi, uvek u senci starije braće, posmatrač događaja koji će mi obeležiti život. Majka Leposava bila je tiha žena, ali sa čeličnom voljom, jedina koja je umela da ukroti Mirkovu vatru, mada ni ona ne uvek. Njena ljubav je bila sidro koje je našu porodicu držalo na okupu uprkos očevoj prekoj naravi. Naša kuća je bila puna, uvijek se čula graja, smeh, ponekad i očeva vika. Ambar je bio pun žita, podrum i pića. Slavili smo slave, dočekivali goste, živjeli životom imućnih seljaka koji su svojim radom sve stekli. Ali otac nije bio samo radan, bio je i tvrdoglav, nepopustljiv. Nije podnosio da mu se bilo ko suprotstavi. Njegova je uvek morala biti posljednja. Ta njegova osobina, ta gordost, bila je klica propasti koja je tinjala godinama, čekajući trenutak da proklija. I proklijala je na međi sa imanjem Stanka Ristića. Stanko je bio naš prvi komšija, vredan čovjek, ali siromašan. Imao je ženu i 2 male dece. Živjeli su od te zemlje koja se graničila sa našom. Bila je to mala njiva, ali za njih je značila život. Godinama se između mog oca i Stanka vodio tihi rat.
rat oko međe. Radilo se o jednoj brazdi, o pedlju zemlje koji je otac smatrao svojim, a Stanko svojim. Ta linija jedva vidljiva u travi bila je linija fronta. Moj otac nije mogao da podnese da mu se jedan siromah, kako ga je on zvao, suprotstavlja. Smatrao je to uvredom za svoj status, za svoje ime. Sjećam se jednog prolećnog dana, sunce je peklo, a zemlja se parila. Otac je orao baš tu spornu njivu, ja sam nosio vodu. Stanko je nešto radio na svom delu. U jednom trenutku otac je zaustavio volove tačno na međi. Čujem, Ristiću, da se žališ po selu kako ti kradem zemlju. Stanko je zastao. Obrisao je ruke o pantalone i polako prišao međi. Ne žalim se, Mirko, samo kažem kako jeste. Ova brazda je uvek bila moja i mog oca i mog dede. Tvoja, zarežao je otac. Otkad je tvoje ono što ja orem, to je Tasića zemlja, zapamti to. Nije tako pošteno, komšija, rekao je Stanko. Zemlja je sveta, ne valja se igrati sa njom, ni sa međama. To je stari greh. Ti ćeš mene da učiš o grehu, mišu jedan. Prasnuo je Mirko. Stanko ga je pogledao pravo u oči. U njegovom pogledu nije bilo straha. Samo se okrenuo bez reči i vratio svom poslu. Ali tenzija je ostala da visi u vazduhu. Otac je tog dana bio nemoguć. Vikao je na majku, na nas. Njegova sujeta je bila povređena. Danima posle toga otac je bio mračan. Malo je govorio, samo bi sedeo na klupi ispred kuće i gledao u pravcu Stankove njive. Majka je pokušavala da razgovara sa njim, da ga smiri. Govorila mu je da se okani Stanka, da imamo dovoljno zemlje, više nego što nam treba, da nije vredno svađe i greha. On bi je samo presekao pogledom i procedio kroz zube da gleda svoja posla i da ga ne uči pameti. Zna on šta radi. Ta njegova rečenica, znam ja šta radim, bila je uvod u svaku katastrofu. Jedne večeri, početkom leta, otac je ušao u kuću sa nekom odlučnošću koja mu se vidjela na licu. Nije večerao. Popio je čašu rakije na iskap, pa drugu. Uzeo je fenjer i tešku gvozdenu polugu i izašao napolje. Majka ga je pitala kuda će. Da završim ono što je trebalo odavno, rekao je i izašao u noć. Gledali smo za njim kroz prozor, svetlost fenjera se izgubila u tami, krećući se polako kao onoj nesrećnoj međi. Niko od nas nije progovorio ni reč, ali svi smo znali gde ide i šta će da uradi. Te noći moj otac, Mirko Tasić, je počinio greh. Sam u mraku svetlost fenjera pomerio je kamen međaš. Proširio je našu njivu za čitav jedan red kukuruza. Nije znao da je te noći potpisao presudu svojoj porodici, da je pomeranjem tog međaša pomerio temelje sopstvene kuće. Vratio se kući i zaspao je snom pravednika. Ali zemlja nije spavala, zemlja je pamtila. Ujutro Stanko je stajao na svojoj, sada smanjenoj njivi i ćutao. U njegovom pogledu bila je sabrana sva muka i sirotinja njegovog života. Pozvao je još neke ljude iz sela da vide da je Mirko pomerio među i da mu pomognu da među vrati na mesto na kojem je i bila. Moj brat Jovan i ja izašli smo da nahranimo stoku. Vidjeli smo ljude okupljene na međi. Jovan je opsovao i potrčao ka kući da probudi oca. Ja sam ostao ukopan u mestu. Osjećao sam da se sprema nešto strašno. Otac je izleteo iz kuće kao furija, nije se ni obukao pošteno, u košulji i pantalonama bos, zgrabivši motiku iz dvorišta trčao je ka međi. Njegov bes je bio ogroman. Scena koju sam tada video urezala mi se u pamćenje za ceo život. Grupa seljaka stoji na jednoj strani, a onda u taj živi zid od ljudi uleće moj otac, crven u licu,
razbarušene kose, očiju koje sevaju od besa. U tom trenutku on nije bio čovjek, bio je zver, zver koja brani svoju teritoriju, čak i onu ukradenu. Svi smo znali, taj dan neće izaći na dobro. Stanko i ljudi sa njim čuli su ga i pre nego što su ga vidjeli, ispravili su se ostavivši poluge i lopate pored međaša koji su tek počeli da pomeraju. Na njihovim licima vidjela se mešavina straha i odlučnosti. Nisu došli da se biju, došli su da isprave nepravdu, ali su znali sa kim imaju posla. Stankov ujak, starac Milun, čovjek sede brade i mirnih očiju, stao je korak ispred ostalih, kao da svojim telom želi da napravi branu pred nadolazećom bujicom. Otac se zaustavio na par koraka od njih, teško dišući. Grudi su mu se nadimale, a oči crvene i zakrvavljene sevale su mržnjom. U ruci je držao motiku. "Čije to ruke ruše moju među?" grmeo je, a glas mu je pucao od besa. "Sklanjajte se odavde, grom vas ubio." Starac Milun je podigao ruku. "Stani, Mirko, ako Boga znaš. Smiri se. Nije tvoja međa, nikad nije ni bila. Greh je to što si noćas uradio. Veliki greh pred Bogom i ljudima. Došli smo samo da vratimo staro na staro." Reč greh delovala je na oca kao so na živu ranu. Njegov ponos nije mogao da podnese javnu osudu, pogotovo ne od nekoga koga je smatrao nižim od sebe. "Ti ćeš da mi pričaš o grehu, matora drtino!" urlao je zaobilazeći starca i unoseći se pravo u lice Stanku, koji je stajao mirno, bled i nepokolebljiv. "Sklanjajte tvoje lopovske ruke sa mog kamena, da ti ih ja ne bi polomio." Stanko ga je gledao pravo u oči. Njegov glas je bio tih i u njemu nije bilo straha. "Mirko, molim te," rekao je, "idi kući. Ovo nije vredno ovoga, ovo je moja zemlja, ne tražim tvoje, samo branim svoje. Idi, molim te, dok nije prekasno." Ta Stankova smirenost, taj posljednji očajnički poziv na razum za mog oca je bio kap koja je prelila čašu. Doživeo ga je kao vrhunac drskosti, kao konačno poniženje. U njegovom pomračenom umu to nije bila molba, već pretnja. "Meni kažeš da idem," prosiktao je kroz zube. "Sa svoje zemlje da idem. Sad ćeš ti da ideš, Stanko, ali Bogu na istinu." Sve se odigralo u deliću sekunde koji traje čitavu večnost. Zamahnuo je motikom. Bio je to pun silovit zamah. Sečivo je bljesnulo na jutarnjem suncu, jedan zlokoban odraz. Video sam taj bljesak i video sam kako se Stankove oči šire u posljednjem trenutku svesti, u neverici da se to zaista dešava. Nije stigao ni da vrisne, nije stigao da podigne ruke. Tup, vlažan, užasan zvuk slomljene kosti odjeknuo je dolinom. Zvuk koji nikada neću zaboraviti, zvuk koji i danas čujem u snovima. Motika je udarila Stanka pravo u slepočnicu svom snagom mog oca. Stanko nije pao odmah. Zateturao se kao da ga je udario nevidljivi malj. Telo mu se trznulo, ruke su mu poletele ka glavi u instinktivnom besmislenom pokušaju da zadrži život koji je već počeo da curi. Oči su mu izgubile fokus, pogledale su u nebo, u tu istu njivu okupanu suncem, pa u lice mog oca. U tom posljednjem razbijenom pogledu bilo je samo beskrajno dečije čuđenje, a onda su mu kolena klecnula. Pao je kao vreća, pao je teško, svom težinom na tu prokletu među, na liniju koja je razdvajala ne samo njive, već je život i smrt, pravdu i greh. Pao je i ostao da leži nepomično u položaju slomljene lutke. Ispod njegove glave prašina je brzo počela da tamni, upijajući gustu crvenu tečnost. Nastao je muk,
muk teži od bilo kog kamena. Svi su stajali kao ukopani, zaleđeni od šoka. Svet je stao. Starac Milun je gledao u Stankovo telo otvorenih usta, a iz očiju su mu počele teći suze. Dvojica mlađih rođaka stajala su kao kipovi, lica iskrivljenih u grimasu užasa i neverice. Moj otac je stajao iznad Stanka sa krvavom motikom u rukama. Teško je disao. Plima besa se povlačila, ostavljajući za sobom pustoš i hladnoću spoznaje. Gledao je u svoje delo, pa u svoje ruke, kao da ih vidi prvi put u životu, kao da ne može da poveže te elemente u jednu celinu, u ono što je upravo uradio. A onda je tišinu proparao vrisak koji nije dolazio sa međe, dolazio je iz naše kuće. To je bila moja majka. Njen krik pun bola i užasa bio je signal da je san gotov i da je počeo košmar. U istom trenutku, kao da je taj krik bio znak, iz Stankove kuće je istačala njegova žena Milunka. Verovatno je čula galamu i očev urlik. Trčala je preko njive, a kada je vidjela muža kako leži u lokvi tamne tečnosti i ljude okupljene oko njega, iz njenih grudi se oteo lelek koji je, čini mi se, potresao i brda oko nas. Pala je na kolena u prašinu pored Stankovog tela. Uzeše mi Stanka dušmani. Starac Milun je kleknuo pored Stanka, drhtavim rukama pokušavajući da mu napipa puls na vratu. Uzalud. Samo je odmahnuo glavom. Mrtav je, prošaputao je. Ubi ga, Mirko, na pravdi Boga ga ubi. Otac je ispustio motiku, pala je sa tupim zveketom u prašinu pored tela. Okrenuo se bez reči i kao u transu pošao ka našoj kući. Prošao je pored nas kao da smo vazduh. Prošao je pored majke koja se srušila na kućni prag i ušao u kuću zatvorivši vrata za sobom. Ostavio nas je na polju sa posljedicama svog ludila. Nastao je opšti metež, ljudi su počeli da pristižu sa svih strana, privučeni Milunkinim lelekom. Selo se sjatilo oko mesta zločina. Žene su pokušavale da podignu Milunku da je odvaje od tela, ali ona se nije dala. Neko prisebniji otrčao je u seosku zadrugu da telefonira i zove miliciju u Pirot. Mi smo stajali na pragu, nemoćni svedoci propasti. Jovan bled kao zid, stiskao je pesnice, video sam mu suze u očima. Nikola je drhtao i tiho jecao. Ljubica je grlila majku, obe su se tresle kao u groznici. Ja sam samo gledao sam Stankovo telo i muvu koja je sletela na njegovo nepomično lice. Taj prizor mi se urezao u mozak. Znao sam, onako kako samo dete može da zna, da ta lokva tamne tečnosti nikada neće moći da se opere. Ni sa zemlje, ni sa duše naše porodice. Čekanje da milicija dođe činilo se kao večnost. Za to vreme otac je bio u kući. Niko nije smeo da uđe unutra. Šta je radio, o čemu je razmišljao, nikada neću saznati. Milicija je stigla u 2 plava automobila dižući prašinu seoskim putem. Njihova pojava, uniforme i autoritet uneli su neku vrstu jezivog reda u haos. Inspektor u civilnom odelu, nizak, proćelav čovjek, preuzeo je komandu. Rasterali su gomilu, opasali mesto zločina kanapom, počeo je uviđaj. Fotografisali su telo iz svih uglova, pomerene međaše, merili su razdaljinu, skicirali scenu zločina, ispitivali su svedoke. Starac Milun je plačući ispričao sve kako je bilo, od početka do kraja. Dvojica Stankovih rođaka su potvrdila njegovu priču reč po reč. A onda su došli po njega. 2 milicionera su odlučnim korakom krenula ka našoj kući i bez kucanja ušla unutra. Posle par minuta izašli su napolje,
a između njih je išao moj otac. Bio je miran, obučen u čistu košulju koju je presvukao. Lice mu je bilo kao kamena maska, nije se opirao. Vodili su ga ka automobilu. Dok je prolazio, gomila se razdvojila pred njim kao more. Milunka, Stankova udovica, videvši ga, skočila je kao lavica, otrgla se ženama koje su je držale i poletela ka njemu. Krvniče, vrištala je, a glas joj je bio promukao od plača. Proklet bio i ti i tvoje seme, da Bog da ti se kuća zatrla na toj zemlji, da ti loza ne ostane, krvniče prokleti. Milicioneri su je uhvatili i zadržali. Otac nije trepnuo, nije je ni pogledao, samo je nastavio da hoda uzdignute glave i seo je u auto. Inspektor je seo pored njega. U stanici otac je izjavio: branio sam se. Napali su me na mom imanju, njih 4 na mene jednoga. Htjeli su da me linčuju. Ja sam delovao u samoodbrani. Te večeri u našoj kući nije gorelo svetlo. Sedeo sam u mraku dok je majka tiho jecala u uglu. Ujutro Jovan, moj najstariji brat, otišao je u zadrugu i telefonirao rodbini o svemu što se desilo. Očevi rođaci, 2 generala Jugoslovenske narodne armije, obećali su da će učiniti sve što je u njihovoj moći da pomognu. Niko od nas tada nije shvatao da ga niko ne može spasti od zakona koji je viši i stariji. Cena greha je morala da se plati. Vreme koje je moj otac proveo u pirotskom zatvoru bilo je vreme tišine i čekanja. Bila je to tišina pred buru, zatišje ispunjeno zloslutnim šapatom i prekim pogledima. U selu smo bili obeleženi. Greh našeg oca postao je nevidljivi zid koji nas je odvojio od ostatka sveta. Na sahranu Stankovu naravno nismo smeli da odemo. Gledali smo tužnu povorku sa prozora kao duhovi u sopstvenoj kući, dok je celo selo ispraćalo Stanka. Milunkin lelek se čuo sve do naše kapije i taj zvuk je postao sastavni deo vazduha koji smo disali. Moja majka Leposava je tih dana venula, nije jela i malo je spavala. Njene bezglasne molitve pred ikonom Svetog Nikole bile su jedini zvuk koji se čuo u našem domu. Jovan, moj najstariji brat, preuzeo je ulogu glave porodice. Svakog drugog dana uprezao je konje i odlazio za Pirot. Nije išao samo da nosi ocu hranu i čistu odeću, išao je na sastanke od kojih je zavisila očeva sudbina. Kasnije sam saznao detalje tih poseta. Sastajao se sa našim stričevima, očevom braćom od stričeva, generalima Jugoslovenske narodne armije. Jedan je bio stacioniran u Nišu, a drugi u Beogradu, ali su obojica odmah došli u Pirot. To su bili ljudi drugog kova, ljudi naviknuti da izdaju naređenja i da se ta naređenja izvršavaju bez pogovora. Nisu oni marili za pravdu i greh, marili su za ime Tasića, za porodičnu čast koja je sada bila ukaljana. Jednom prilikom Jovan me je poveo sa sobom. Sjećam se te kancelarije u komandi vojnog odseka u Pirotu, mirisala je na duvan. General Sreten, stariji od njih dvojice, bio je krupan čovjek, čelično sivih očiju i gustih brkova. Objašnjavao je Jovanu strategiju. Nije to bila strategija za dokazivanje nevinosti, bila je to strategija za zamagljivanje istine. Svedoci su ključ, govorio je general paleći cigaretu. Onaj starac, Milun, on je problem, tvrdoglav je, ali ona dvojica mlađih, oni imaju porodice, decu, treba im prići, i to ne sa pretnjom, sa razumevanjem, objasniti im da je ovo bila nesreća, tragedija za obe porodice. A ako oni budu insistirali na svojim izjavama, posljedice mogu biti nezgodne, mogu da izgube posao u zadruzi ili da ne dobiju kredit za kuću.
Sitnice, ljudi razumeju takav jezik. Zatim je govorio o tužiocu, o sudiji, pominjao je njihova imena kao da govori o potčinjenima. Tužilac duguje uslugu, a sudija je naš zemljak, pametan čovjek. Razume on kako stvari stoje. Ključ je u nedostatku dokaza u nameri. Mirko mora da se drži priče. Napali su ga i branio je svoje. Uplašio se za život, motika mu se našla pri ruci i zamahnuo je u samoodbrani. Slušao sam taj razgovor i osjećao mučninu. Gledao sam kako se istina savija, lomi i pakuje u laž, uredno i efikasno, kao da se radi o vojnoj vežbi. Čitav događaj je postao incident. Stanko je od žrtve postao agresor, a moj otac postao je čovjek koji se branio. Posle mjesec i po dana desilo se ono što je general najavio. Otac je pušten. Slučaj je zatvoren zbog nedostatka dokaza o namjeri. Zvanično objašnjenje je bilo da su svedoci dali kontradiktorne izjave, da se nije moglo sa sigurnošću utvrditi ko je prvi napao i da je moj otac delovao u stanju straha i afekta. Vratio se kući. Nije se vratio kao pokajnik. Vratio se kao pobednik. Uzdignute glave, sa onim istim oholim prezirom u očima, njegov povratak je za selo bio šamar. Kada je prvi put prošao ulicom, ljudi su sklanjali pogled i ulazili u dvorišta. Milunka ga je srela kod seoske česme. Samo je stala, pogledala ga pravo u oči i tiho, da moj otac čuje, prošaputala. Krvnik se vratio, ali Božja ruka je dugačka, Mirko, i stići će te, i tebe i tvoju porodicu. On se na to samo prezrivo osmehnuo i produžio dalje. Bio je slobodan čovjek. Godina koja je usledila bila je godina prividnog mira. Život je morao da se nastavi. Orale su se njive, kosile livade, ali ništa više nije bilo isto. Naša kuća, nekada puna smeha i graje, postala je tiha. Razgovaralo se samo o poslu. Niko nas nije zvao na svadbe. Kada bismo pokušali da prodamo pšenicu ili stoku, ljudi bi nas prosto ignorisali. Bili smo sami, ostrvo bede usred našeg sopstvenog bogatstva. A onda je došla prva naplata, dogodila se sljedećeg leta u julu mesecu. Jovan, moj brat, bio je najvredniji od svih nas. Tog dana otišao je u planinu da doveze građu za novu šupu. Dan je bio vreo, nebo je bilo čisto bez ijednog oblaka. Jovan je otišao rano ujutru sa našim najboljim konjima i teškim zaprežnim kolima. Trebalo je da se vrati do večeri, a njega nije bilo. Otac je postajao sve nervozniji, hodao je po dvorištu gledajući ka putu koji vodi u planinu. Kada je pao mrkli mrak, upalio je fenjer i krenuo sa Nikolom da ga traži. Ja sam ostao sa majkom. Našli su ga posle ponoći. Našli su ga u mestu koje su zvali Vučiji klanac. Bio je to uzak, strm put, sa jedne strane stena, sa druge provalija. Prizor je bio stravičan, kola su bila potpuno smrskana na dnu provalije. Balvani su bili rasuti svuda unaokolo. Jedan konj je ležao mrtav, a drugi je bio teško povređen, cvileći od bolova, a ispod svega toga, pod gomilom drva i polomljenih kola, ležalo je Jovanovo beživotno telo. Sutradan kada su izvlačili olupinu, jedan od seljaka koji je pomagao našao je ispod kamena zgaženu zmiju. Bila je to velika crna šarka. Priča se brzo sklopila. Zmija je izmirila pred konje, oni su se u strahu propeli, izgubili kontrolu i survali kola, sebe i Jovana u provaliju. Nesrećan slučaj. Posle Jovanove sahrane, na koju je došlo jedva 10 ljudi, u selu su počele da kolaju priče. Pričalo se da noću, na onoj istoj međi, gde je Stanko stradao, viđaju njegovog duha.
Prvi ga je video stari Pera, seoski pijanac koji se kasno noću vraćao iz kafane. Kleo se svima da je prolazeći pored naše njive video čoveka kako sedi na kamenu međašu. Mislio je da je to neko od naših. Viknuo je, ali čovek se nije odazivao. Kada je prišao bliže, učinilo mu se da je to Stanko. Sedeo je mirno, pušio lulu, čiji se žar video u mraku i gledao ka našoj kući. Pera se pijan, kakav je bio, presekao od straha, pao je u jarak i onesvestio se. Našli su ga ujutru promrzlog i bunovnog, svi su mu se smejali i govorili da je to od rakije, ali onda ga je vidjela i Trajanka. Vidjela ga je kako stoji naslonjen na drvo i opet gleda u pravcu naše kuće. Kada je vrisnula, nestao je. Priče su se množile, postali smo ukleta porodica u čijem komšiluku obitava duh. Prošla je još jedna godina, godina tuge, straha i ćutanja. Ljubica, moja sestra, bila je jedini zrak svetlosti u toj tami, uprkos svemu zadržala je svoju vedrinu. Njena pesma se ponekad čula dok je radila po kući i taj zvuk je bio kao melem na naše rane. Te jeseni bila je lepa i stasala za udaju. Majka se nadala da će je udati u neko drugo, dalje selo, da je spasi od naše sudbine. Ali sudbina je imala druge planove. Bio je početak oktobra, reka koja je proticala pored sela bila je plitka i spora. Ljubica je otišla da pere veš na jednom gazu koji su svi znali kao bezbedan. Ja sam čuvao ovce na brdu iznad reke i mogao sam da je vidim. Odjednom čuo se vrisak, to je bila Ljubica. Video sam kako se moja sestra koprca u vodi koja joj je bila jedva do pojasa, mahala je rukama kao da se bori sa nekim. Nešto me vuče, upetljalo mi se, vikala je. Delovalo je kao da joj se dugačka suknja obmotala oko nogu i vuče je ka dnu, ka virovima koji su bili na sredini reke. Ljubica je vrištala još nekoliko sekundi, a onda je samo nestala pod mirnom površinom vode i sve je utihnulo. Kada su muškarci iz sela čuvši viku dotrčali i posle duge potrage izvukli njeno telo, bilo je prekasno. Utopila se u mirnoj reci, kao da ju je povukla nevidljiva ruka iz dubine. Druga rata duga je bila plaćena. To je slomilo mog oca. Njegov ponos je nestao, njegova oholost se pretvorila u panični strah. Noću je buncao, dozivao Jovana i Ljubicu. Majka je potpuno posenilila, živjela je u nekom svom svetu, razgovarajući sa svojom decom koje nema. Nikola se povukao u sebe, prestao je da komunicira sa bilo kim. Kuća Tasića je postala kuća duhova. Otac je u svom očaju odlučio da uradi nešto nezamislivo za njega, čoveka koji je uvek bio blizak partiji i prezirao crkvu. Potajno je poslao poruku 70-godišnjem svešteniku iz susednog sela, ocu Makariju, da dođe i osvešta kuću. U vreme komunizma to je bio rizičan potez, ali oca više nije bilo briga za to. Sveštenik je došao jedne noći krišom i unio u našu kuću miris tamjana i nade. Majka je bila prisebnija nego ikad. Nikola i ja smo stajali pored oca i počeo je obred. Otac Makarije je pevao molitve tihim, umirujućim glasom, škropeći zidove svetom vodicom. U jednom trenutku, kada je stao na sred glavne sobe, podigao krst i počeo da čita molitvu za isterivanje zlih sila, desilo se. Kroz zatvorene prozore je dunuo ledeni vetar koji je pogasio sve sveće i kandilo. U sobi je nastao potpuni mrak, a onda na staklu prozora, koji je gledao kao onoj prokletoj međi, pojavilo se lice i svi smo ga vidjeli. Bilo je to lice Stanka Ristića, oči su mu bile uprte u mog oca, pune nemog prekora. Sveštenik je ispustio krst, zateturao se unazad
krsteći se i mrmljajući: Gospode, pomiluj. Zgrabio je svoje stvari i izleteo iz kuće u mrak. Otac je pokušavao da ga zaustavi, preklinjao ga, ali sveštenik je samo odmahivao glavom i bežao, govoreći da tu niko ne može pomoći. Te noći smo shvatili, bili smo potpuno sami, osuđeni. Posle one noći kada je sveštenik pobjegao iz naše kuće, tama se više nije povlačila. Postala je stalni stanar. Nada, čak i ona lažna, umrla je zajedno sa ugašenim svećama. Ostali smo samo mi i ono što nas je proganjalo. Otac se potpuno slomio. Nije više bio senka onog gordog i silnog Mirka Tasića. Bio je uplašeni starac koji je razgovarao sam sa sobom, trzajući se na svaki šum, ali najteža sudbina zadesila je mog brata Nikolu. On koji je odovek bio najranjiviji i najosjećajniji, postao je provodnik celokupnog užasa naše porodice. Njegova tiha priroda se pretvorila u samrtni muk, a onda je taj muk progovorio glasovima koje samo on čuje. Počelo je postepeno. Prvo je prestao da izlazi iz svoje sobe, danima ga ne bismo vidjeli. Donosio sam mu hranu pred vrata, a on bi je uzimao tek kada bih se ja udaljio. Onda sam počeo da ga čujem noću. Šaputao je, kao da se moli, ali to nije bila molitva, to je bio razgovor. Jedne noći prislonio sam uvo na njegova vrata, reči su bile jasne i ledile su krv u žilama. Ostavi me na miru, Stanko, molio je tihim glasom. Molim te, nisam ja kriv, ja sam tada bio dete. Njegovo stanje se pogoršavalo, počeo je da vrišti u snu. Budio bi cijelo selo kricima od kojih se dizala kosa na glavi. Odlazi od mene. Otac bi ulazio kod njega, pokušavao da ga smiri, ali Nikola bi ga gledao sa užasom. Kao da u njemu ne vidi oca, već samog đavola. Tvrdio je da mu Stanko svake noći dolazi u san, i to onakav kakav je bio posljednjeg dana. Stoji na međi i ćuti. Vrhunac se dogodio jednog prolećnog popodneva. Nikola je usred bela dana istrčao iz kuće kao bez duše. Bio je samo u donjem vešu bos i raščupan. Otrčao je pravo na onu prokletu među, pao je na kolena i počeo rukama da kopa zemlju kao pas. Evo je pravda, vikao je. Ovdje leži, iskopajte je, dajte čovjeku što je njegovo. Ljudi su se okupili. Otac i ja smo dotrčali, jedva smo ga savladali. U njegovim očima nije bilo prepoznavanja, samo ludilo. Dok smo ga vukli ka kući, otimao se i vikao: Pustite me, moram da mu vratim zemlju. Posle toga znali smo da nema povratka. Otac je slomljen i poražen, morao da uradi posljednju stvar koja mu je ostala. Pozvao je lekare, došli su iz Pirota sa onim belim kombijem kojeg su se svi u selu plašili. Nikola je tog dana bio neobično miran, kao da je znao da je kraj. Dok su ga vodili, zastao je pored mene, pogledao me i na trenutak, samo na jedan kratki bolni trenutak. U njegovim očima sam video svog starog brata. Bojane, rekao je tiho, pozdravi Stanka ako ga vidiš i reci mu da mi je žao. To su bile njegove posljednje reči koje sam čuo. Odveli su ga u duševnu bolnicu u Nišu. Nikada se nije vratio. Život je završio u toj tužnoj ustanovi. Dobili smo kratak telegram da je preminuo od upale pluća. Treća žrtva je bila prinesena. Moj otac Mirko posle Nikolinog odlaska postao je živi mrtvac. Više nije radio, nije govorio, samo bi uzeo stolicu, izneo je ispred kuće i sedeo danima. Od jutra do mraka gledao je u jednu tačku i to baš u onu među, u liniju gdje je sve počelo i gdje se sve završilo. Smanjio se, pogurio,
kao da mu nevidljivi teret slama kičmu. Njegova snaga je iscurila iz njega, ostavljajući samo praznu ljušturu ispunjenu strahom i kajanjem. Umro je jedne zimske noći, jednostavno se ugasio. Sahranili smo ga tiho, došlo je samo nekoliko ljudi bliže rodbine. Niko iz sela nije došao da isprati nekada najmoćnijeg čovjeka. Zemlja ga je primila, a sa njim i njegov greh. Bar smo se tako nadali. Ostao sam sam, jedini preživjeli sin Mirka Tasića. Nasledio sam imanje koje je bilo ogromno, ali prokleto. Nasledio sam kuću koja je bila velika i prazna, puna duhova i teških uspomena. Imao sam 25 godina i osjećao sam se kao starac. Godinama sam radio sam, pokušavajući da održim imanje, ali zemlja kao da mi se svetila, nije htjela da rađa kao nekad. Sve je išlo naopako. Onda sam upoznao Draganu, bila je iz sela, iza brda. Nije znala celu našu priču, samo delove. Bila je dobra i vredna žena, vidjela u meni usamljenog čovjeka, a ne sina zločinca. Venčali smo se. Njena ljubav i prisustvo unijeli su tračak svetlosti u mračnu kuću. Na trenutak pomislio sam da je kletva prekinuta. Dobili smo sina, nazvali smo ga Danilo. Bio je jedino sunce u našim životima, ali senka je i dalje bila tu. Prokletstvo nije zaboravilo našu adresu. Tokom sljedeće decenije nesreće su se nizale. Jedne letnje noći bez oluje i bez grmljavine naš najveći stok sena se zapalio. Goreo je kao buktinja. Dok smo stigli do njega, sve je već bilo pepeo. Niko nije znao kako. Sljedeće godine zapalio se i drugi stog, na drugom kraju imanja, opet bez razloga i bez objašnjenja. Seljaci su samo odmahivali glavom i tiho, da ih ne čujem, izgovarali: greh gazi kuću. Pšenica koja je na našim njivama nekada rađala najbolje u celom kraju, postala je retka i slaba. Kukuruz je bio kržljav, stoka je poboljevala. Sve što bih dotakao činilo se venulo je i propadalo. Radili smo od jutra do mraka, i Dragana i ja, ali jedva smo sastavljali kraj sa krajem. Imanje Mirka Tasića, nekada simbol bogatstva, postalo je simbol propasti. Vreme je prolazilo, naš sin Danilo je odrastao, bio je dobar i pošten mladić, nije bio nalik na dedu, bio je tih i blag, kao moja majka Leposava. Oženio se Jelenom, devojkom iz grada. Voleli su se, živjeli su sa nama pokušavajući da pomognu. Nadali smo se, molili smo se Bogu da nam podari unuče, da se loza nastavi, da se ova ukleta linija ne ugasi sa našim Danilom, ali godine su prolazile, prošla je 1, pa 5, pa 10, a deteta nije bilo. Išli su kod lekara u Niš, u Beograd, i svi su govorili isto: zdravi su i on i ona, nema medicinskog razloga. Ali dece nije bilo. Prošlo je 20 godina, prošlo je 30. Danilo i Jelena su ušli u 50. godine, njihova ljubav je opstala, ali kuća je ostala prazna, bez dečijeg plača. Sada sam starac. Dragana je umrla prošle godine. Danilo i Jelena žive u jednom delu kuće, ja živim u drugom. Ponekad danima ne progovorimo ni reč. Nema se šta reći. Sve je već rečeno. Sve je presuđeno onog dana kada je moj otac podigao motiku. Loza Tasića se gasi. Sa Danilom nestaje naše prezime. Milunkina kletva se ispunila do posljednjeg slova. Često izađem i stojim na onoj međi, sada jedva vidljivoj. Vetar mi šiba lice donoseći zvukove iz sela, i to je ono što najviše boli. Čujem dečiju graju iz Stankovog dvorišta, čujem smeh njegovih praunuka dok se jure oko bunara. Zatvorim oči i na trenutak, samo na tren, kao da mogu da vidim,
moju braću i sestru. Vidim Jovana, snažnog i nasmejanog, kako timari konje, vidim Ljubicu, kako plete venac od poljskog cveća, a njen smeh zvoni kao najlepše zvono. Vidim Nikolu, kako sedi ispod oraha sa knjigom, miran i zamišljen, a onda otvorim oči i nema ničega. Samo pustoš. Samo grobna tišina koju narušava sreća u komšijskoj kući. Tada kleknem, spustim dlan na ovu istu zemlju. Zemlja samo ćuti, ona ne sudi, ona samo pamti i vraća. Moj otac je mislio da je sila, mislio je da je jači od komšije, jači od sela, jači od sudbine. Nije shvatio nikada da je najmanji od svih, da je zrno prašine pred svetinjom komšijskog mira i nepisanim zakonom da se međa ne pomera. Nije to kamen, to je srce odnosa, to je obraz. Pomerajući taj kamen, on nije dobio brazdu zemlje, iščupao je srce iz temelja sopstvene kuće. I evo nas sada, kuća stoji, ali je prazna, imanje postoji, ali je jalovo, ja postojim, ali sam samo živi spomenik grehu moga oca, grešci oholosti koja je pojela sve. I dok slušam tuđu decu kako se smeju na suncu koje za nas više ne sija, znam konačnu istinu. Nije Stankov duh uništio moju porodicu, nije ni Milunkina kletva. Uništio nas je greh našeg oca, greh koji je toliko težak da ga ni 3 generacije nisu mogle okajati. I dok čekam svoj kraj u ovoj tišini, molim se samo za jedno, ne za spas duše, jer je za nju kasno. Molim se Bogu da uzme mene pre mog Danila, jer podneti bol da svojim rukama sahranim posljednji izdanak loze Tasića, da budem taj koji će zauvek staviti katanac na ovu ukletu kapiju. To ne bi bila samo tuga, to bi bio teret teži i od samog pakla. To je jedina milost za koju se još usuđujem da molim.